Tallinnas Niine tänav 2 tegutsev põgenike keskus jääb edaspidi nädalavahetusel suletuks ning alates 28. märtsist on avatud tööpäevadel kella 8-17. Seoses Pärnus avatud vastuvõtukeskusega on öisel ajal saabujate ning esmaregistreerijate hulk vähenenud. Edaspidi jääbki Niine tänaval asuv keskus teenindama pealinna jäänud põgenike nii haridus, sotsiaal kui ka tööküsimustega. Samas registreeritakse ka pere, lasteaia või koolikoha vajadus. Tallinna ühistranspordi tasuta kasutamiseks vormistatakse keskuses põgenikele ühiskaart.